11. walka na gali Silesian MMA 23, zawodowe MMA, kategoria do 73 kg. Szymon Biłas kontra Sergiusz Włodarek. Zamykamy klatkę i czekamy na pierwszy gong. Powodzenia, panowie. Oj, pierwszy cios doszedł do twarzy Sergiusza. Obaj panowie bardzo spokojnie rozpoczęli ten pojedynek, nie wchodzą w jakieś nadmierne wymiany ciosów, chociaż teraz Obaj widać, że chcą walczyć w stójce, ani jeden, ani drugi nie kwapi się jeszcze, żeby zejść po sprowadzeniu. Sergiusz próbuje ukąsić tą swoją lewą ręką Szymona. Też nastawił się chyba bardzo mocno na okopywanie tej lewej nogi. Tutaj Szymon, jak widać, już ma zaczerwienienia. Ale na razie spokojnie. Tak, ale panowie się na pewno rozkręcą. No i ładne kolano ze strony Ładne Włodarka. kolano. A już myślałem, że będziemy mieli obalenie. Bardzo wyrównany pojedynek z obu stron. I mamy zejście do parteru. Tak, Sergiusz Włodarek lubi tą płaszczyznę. Teraz troszeczkę ją ustabilizować. Musi Sergiusz. Widzimy tutaj jakieś podpowiedzi ze strony narożnika Sergiusza. Na razie spokojnie właśnie próbuje ustabilizować tą pozycję Włodarek. Ale wstaje Biłas. Nie wiem, czy na miejscu Włodarka nie pokusiłbym się więcej o te frontalne kopnięcia, bo one Tak, były naprawdę skuteczne. działają. O, Kolano takie nieudane, poślizgnął się po tym Sergiusz. no po tylu walkach ten oktagon ma prawo być Tak, dokładnie. delikatnie śliski. Na razie mamy taki nudniejszy fragment pod siatką. Praca w klinczu. Dobrze ma tu Sergiusz Włodarek, że znajduje się pod swoim narożnikiem, także może słyszeć od razu bezpośrednie podpowiedzi. Ale czy z nich skorzysta, to już druga sprawa. I rozerwany klincz pod siatką. I te kolano chyba jednak nie doszło. Przynajmniej tak to było widać. Tak, z naszej na pewno nie perspektywy. doszło. Troszeczkę jakby Sergiusz Włodarek nam osłabł. Tak, tak. Ale mamy obalenie. I jest chyba gilotyna. Nie, Siedzi chyba ciasno. Chyba będzie koniec. Nie, Dostał wyjął tak, głowę. tak. Brawo, Sergiusz. No ale zobaczymy, czy będzie aktywny z góry, bo ja mówię, na razie leży na plecach Biłas, ale coś uderza, czyli Uderza. sędziowie raczej to będą punktowali. nawet jeśli te ciosy nie są mocne, to one bardzo irytują. Tak.
Sergiusza. No i też sędziowie widzą pracę aktywną z dołu, a nie z góry. Zgadzam się z tobą. Sergiusz musi się troszeczkę bardziej uaktywnić. Mamy koniec pierwszej rundy. Te kolana to jest bardzo dobra broń ze strony Sergiusza. Tak, tylko żeby one były celne, bo właśnie mówię, niekiedy traci energię po prostu na te, które nie dochodzą, ale wiadomo, no, wszystkich nie da się celnie wymierzyć w głowę rywala. Mamy najlepsze akcje z pierwszej rundy. Na początku zaczęło to się wszystko bardzo dynamicznie. Jak myślisz, pierwsza runda poszła na czyje konto? Ciężko stwierdzić, ponieważ pierwszy fragment, pierwszą tą połowę pierwszej rundy zdecydowanie była dla Ozarka, a druga już Szymon Biłas zdobywał tą przewagę. Tutaj Sergiusz troszeczkę ciężej już nam oddycha. Tak, kondycyjne braki tutaj u Sergiusza są bardzo widoczne. Szymon coraz częściej próbuje bić te doły. Tak, zauważył po prostu, że te doły też odbierają oddech coraz bardziej Dokładnie. Sergiuszowi. I trafia naprawdę bardzo czysto. Tak jest. I kolejny, o tu ładny taki podbródkowy. Chyba high kicka w wykonaniu Ozarka, ale przyjęta na gardę. No i teraz Sergiusz znalazł się na plecach. Nieudana próba sprowadzenia. I łokcie. Próba uderzeń łokciem w wykonaniu Szymona. No, Biłas zyskuje mocną przewagę w tej rundzie. Bardzo mocno bym nawet powiedział. Natomiast naprawdę bardzo dobre spustoszenie przez chwilę robiły te łokcie. Tak, te łokcie robiły O to robotę. bym się pokusił. Ciekawe, czy będzie tutaj próbował przejść do pełnego dosiadu, bo już uwolnił nogę, ale jeszcze nie. W mojej ocenie, jeśli będzie próbował przejść pozycję, to bardziej do bocznej. I z niej właśnie uderzać. Widać, jak tutaj Sergiusza Ozarka narożnik przeżywa emocjonalnie tą walkę. No bo niestety nie idzie po myśli. I mamy spięte plecy, jest spięty z tyłu i to chyba już jest początek końca Sergiusza Ozarka. Tak, już chyba tu jest pasywna obrona. Mamy dosiad, jest dosiad, są łokcie i sędzia, jeśli będzie to tak wyglądało, to na pewno będzie musiał to skończyć. Oj, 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 bardzo mocne łokcie, północ-południe. Jest duszenie, koniec walki. Szymon Biłas pokonuje Sergiusza Ozarka przed czasem. Jaka radość trenera, wskoczył do klatki. Biłas notuje trzecie zwycięstwo w swojej zawodowej karierze. Sergiusz bardzo ładnie pokazywał się w tej walce, ale niestety największym jego mankamentem jest po prostu brak tlenu. Tak, brak tlenu. Tutaj kondycyjnie Sergiusz jest, no niestety, no przegrał, można powiedzieć, z samym sobą, a później z rywalem. Ale brawo dla obu panów. Tak jest. Już za chwilę oddamy mikrofon Markusowi.
Tak, tu mamy najlepsze akcje. No i przypominamy, że teraz będziemy mieli chwilkę przerwy na licytację, koncert, a my wrócimy do Was dokładnie po tej krótkiej przerwie, która będzie spowodowana licytacjami, a także koncertem. No a jak już wrócimy, to czeka nas co-main event, MMA kategoria średnia, Bartek Bielacki kontra Sebastian Szweda, a później już walka wieczoru, Parol kontra Nickel. Przenosimy się do oktagonu, gdzie Markus przedstawia wynik. Pojedynek wygrywa Szymon Biła! Jeszcze raz pani Aleksandra i pan Leszek prosimy o wręczenie pucharów dla naszych zawodników.